Kardom karbenglong pina pido kelalo nung nang pecet thang klong address mate RG ke men na address alangli men ke Merish Ronghangpi alangli pajan alamajan mate a video ong dong tum alangli video kelang pen aning king sambang topik lasi pini ke alangli shooting alamajan amen hai langik sina totang ta video le start iglonan Merish Ronghangpi non an cepajan alamajan amen hai ke lai gen lo mate nang tum alangli shooting alamajan langik jiblote amen ke lai gen lo nang ta chinia sonte labang solamjan mate a video lang iji blote share production YouTube channel ong si lang iglong ko midung kebang labang solamjan sitami alangli cepajan don iglo labang solamjan nang litum lang iji blote mawi cinema production YouTube channel ong si lang iglong ko long sokang thu labang solamjan 1 million plus view kelang bang do kilo Anu tum labang soal amazan mate video lang ig blote share production YouTube channel long si lang iglong ko ni kang hon mantusi labang soal amazan anu tum lang ig blote Karbi etc YouTube channel long si lang iglong ko nang tum Merish Ronghangpi shooting alamazan mate video kolabang soal amazan sinang tum kelang men nailo mate kolabang soal amazan sinang tum kelang penaning cing sam nailo comment box ong token nang sini ka nani tum handshake channel official hon subscribe lang ka subscribing non lapen like taping non lapen comment mang tenegri pinnya video kelan sikang ton lo puro hang thu dei ho